Selamat sodop dikou kawagu. Nunu habal dikou? Harap do tongosihat kou i. Na, sodop baino, pokodop tokou, anggangan tokou boros mantad id kitab. Na, ya diti it boros dau. Zabul pasal 17, ayat ka-8 sampai 15, id sibsibat tajuk, Piintadua dit ulun dot aiso sala. Likupai oku no do yad ko i gama nu manaud di linsou di mato nu kondiri. Posusuto oku no sid sahau dit alad nu. Likupai oku no mantad sid ulun taraat i monginam nohon. Notutukan oku no di sangod dit mongindoronok di huntung ku. Yati dino asavat i ginavo om amu obinsianan. Gusaon sampai limputan oku dioti do mogihim do vazaan mangaratu dohon. Yati yad ko i mondou i magavang monginis-kinis dohon. Yad ko it anak dot mondou i sumusut magavang dohon. Ingkakat no, o Tuhan, saapo no om toriono i sangod ku. Sopulai oku no di sapadang nu mantad sid ulun taraat. Sopulai oku no mantad sid ulun dit mongumpug di harata sid pomogunan. Hukumo no yati dit kapagasan i nosodia nu no laid do yati o panangan. Do sampai it ogumuaki dioti nga ohukumi. Kemot oku di boros nu tu yoku diti aiso sala. Om kodung oposik oku no, humigak oku no, tu sid toning ku no ikau. O tongobpinai ku kawagu, yad no diri it boros mantad sid kitab Zabul, pasal 17, ayat ka-8 sampai ka-15. I Kinoringan monunda om mamarakat ditokou. Selamat sodop.